Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭелиа аизара аарту активи атәыла аиҳабыреи бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит амш хәаԥштәаҿы иқәгылоу азҵаарақәа ртәы. Изныкымкәа урҭ атәыла ахада иусбарҭеи аминистрцәа реилазаареи рҟны излацәажәахьоу роуп, аха иахьа иааит аамҭа уи араионқәа рҟны ианалацәажәатәу, иҳәеит Гәылрыԥшь араион ахада. Раԥхьаӡа иргыланы аилатәараҟны ирзааҭгылеит афымцамч ахархәара, изакәанымкәа аус зуа акриптофермақәа рызҵаара. Гәылрыԥшь араион Амшын Еиқәа афымцамч аҟәша аиҳабы Зураб Ханагәыа иҳәеит, атәыла ахада идҵала аштаб анаԥырҵа анаҩс имҩаԥыргаз агәаҭарақәа афымцамч ахархәара 47 мегаватт рҟынтәи 17 мегаватт рҟынӡа ишыларҟәыз. Аха уи иаанагаӡом афымцамч апроблема араион аҟны иӡбоуп ҳәа. Уахыки-ҽнаки Гәылрыԥшь араион аҟны рхы иадырхәо афымцалашара анормақәа шәырхыԥоит, уи азҵаара иаарласны иӡбатәу акы акәны иҟоуп, лҳәеит аекономика аминистр Кристина Озган. Убри аан араион ахада дазааҭгылеит, араҟа аферма дуқәа ҳәа акгьы шыҟам, имаҷу акрыҟазар, урҭгьы иаарласны рҭыԥ ишықәҵахо атәы иҳәеит иара. Ӡбашьа змам проблема ыҟаӡам, уи зегьы аамҭа аҭахуп, иҳәеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа. Зегьы-зегьы ақәгашьа амоуп, уигьы аамҭа аҭахуп, уи иаразнак ус иузаҟамҵозаргьы, мызкы, ҩымз рыла, аха уара ухаҭа уаналаҟьашьым. Зегьы-зегьы ибзианы ирманшәаланы, уаҩҵас аус адулартә еиԥш Аԥсны ауаҩы изеилибамкаауа ҳәа аӡәгьы ҳааӡам. Уара ухаҭа уахьалаҟьашьым. Убри азҵаара маншәалан иӡбахо. Уи знапы иалаку аус иара ахаҭа арҽеира даннеилак, ауаҩы иоуҳәогьы иудыруеит, иара иуеиҳәогьы иудыруеит, шәшеицәажәо, уа ишьақәнаргылоит иара ахаҭа аҭагылазаашьа. Ари аӡә џьара далаҟьашьны, дыцраԥшьны даныҟоу, нас аицәажәарагьы даара ицәгьахоит, аимакгьы ахылҿиаауеит, аиҿакгьы ахылҿиаауеит, уи ҳара иаҳамбо ҵаҟа заҟа апроблема аҵои? Иаҳҳәар, иаҳа еиӷьӡами? Анаҩс аилатәараҿы ирылацәажәан араион аҟны ашәахтәқәа реизгара азҵаара. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит Гәылрыԥшь араион ашәахтәқәа реизгара аҟәша аиҳабы Асҭамыр Бжьаниа. Убасгьы иазааҭгылан араион аҟны акриминогентә ҭагылазаашьа. Иааидкыланы 32 ацәгьоурақәа рҟынтәи 30 аарԥшуп. Гәылрыԥшь араион аҟны аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу атәы иҳәеит аҳақьым Гәырам Шьауа. Атәыла зегьы аҟны еиԥш, араҟагьы ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара еизҳауеит. Иахьатәи аамҭазы амбулаториала 170-ҩык инарзынаԥшуа коронавирус зыдбало ауааԥсыра рҽырхәышәтәуеит. Аҿк чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара иацымларц азы иаҭахуп ауаа рацәа ахьеизо аҭыԥқәа рҟны аҿыхьчара, иҳәеит иара. Аҵыхәтәан излацәажәаз зҵаароуп имариамыз аҵара шықәс шыхдыркәшаз атәы. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит араион аҵараҟәша аиҳабы Дмитри Габлиа. 2021-тәи ашықәс хәба ҳәа ихдыркәшеит 93-ҩык, ибзианы 431-ҩык, хԥа ҳәа 969-ҩык. Атәыла ашколқәа зегьы рҟны еиԥш араион аҟынгьы аҵара шықәс иалагӡаны ирықәныҟәон асанитартә нормақәа зегьы. Иара убасгьы Дмитри Габлиа атәыла аиҳабыра иааидкыланы араионтә школқәа рҟны иҟоу апроблемақәа ртәы рзеиҭеиҳәеит. Аҵыхәтәаны аизара ахыркәшо Гәылрыԥшь араион ахада иҳәеит иқәгылоу азҵаарақәа зегьы рыӡбара напшадыркуа атәы. Сгәаанагарала, абра азҵаарақәа иқәиргылаз Аԥсны Ахада ӡбышьа змам зҵаараӡам. Ӡбышьа змоу зҵаароуп. Уи уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь зегь рыла араион аҟны ҳманшәалоит ҳәа шәасҳәаӡом, аха агьырахь аус зуа зегьы агәрагара ҳарҭоит, ҳаргьы агәра ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит, уаҵәтәи аԥеиԥш иахьатәи аасҭа акырӡа еиӷьхап ҳәа. Аилатәараҟны иҳәаз арбагақәа зегьы иааидкыланы егьырҭ араионқәа ирыҿурԥшуазар ицәгьам ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Гәылрыԥшь нас иахьа иахьыҟоу аҭагылазаашьа нас зегь раасҭа иуадаҩ ҳәа уԥхьаӡом, избанзар иара аенергетика кризис иҟоу, арҭ нас изакәаным ахы иадырхәо амашьынақәа убарҭ рганахьалагьы ҳаҭагылазаашьа иаҳа идыриашеит, иаҳа изларҳәо алагьы, иара аҭагылазаашьа ишыҟоу алагьы. Нас иара алашара инырхуа, иала ирымбо убри аҟынтәи аҭагылазаашьа ибзиаӡоуп ҳәа иҟам, аха егьырҭ араионқәа раасҭа иахьреиӷьу убри аҟынтәи нас аус мҩаԥыргозар акәхап, анаҩсангьы иҵегь мҩаԥыргараны иҟоуп. Уи аҩыза аҭагылазаашьа, иахьа Аԥсны иҟоу аҩыза аҭагылазаашьа ара Гәылрыԥшь ани ачымазара аганахьалагьы ҽакала иҟалаӡомызт, уигьы азҳара иаҿуп, иара аспециалистцәа излаҳарҳәаз ала, аҭагылазаашьа ҳазлеилацәажәоз ала, иҵегь ацхыраара рҭахуп, ирымоуп иара ахәшәтәырҭа, аҳәынҭқар ацхыраара ахьаҭаху, макьана иахьа ирыдыркылоит ачымазцәа, ирымоу ахәшәқәа, аха иара аԥхьаҟа аҭагылазаашьа аҽамԥсахыр, уажәтәи иҟоу ала рымчқәа рзымхар ауеит, иара усгьы ацхыраара шроу иҵегь ацхыраара рҭаххоит. Нас урҭ зегьы-зегьы аилацәажәара аҳәынҭқар иҟынӡа инаҳгоит, ԥсыхәа змоу ала ацхыраарақәа раҳҭоит.